Oh yeah. Talking Point Platform, TTP TV. Oh yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi sweet, sweet Mama Salone. Now wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Yɛs, fambul dɛn, una wɛlkɔm bak to yet another very important segment we de kam tru di Talking Point platform. Mi nem na Mohammed, ɛn tide wi gɛt very, very important program we wi gɛt fɔ kam share wit una, analyze wit una, ɛn mek shɔ se una gɛt di mɛsej properly and clearly. Fɔs, dis nɔto nyuz egen. A lot of pipul dɛn dɔn yɛri dis alliance we di APC klem se dɛn dɔn gɛt in touch wit Charles Margai fɔ mek dɛn sɔpɔt dɛn fɔ di Southeast votes. Bɔt wi ɔlso gɛt ɔda infɔmeshɔn. I luk lɛk se Charles Margai nɔ api bɔt dis. Secondly, wi ɔlso luk at Dr. Samura Kamara in mitin wit di Commonwealth Secretary General. Wetin dis min? Wetin dɛn tɔk? Wetin dɛn pul de? Ɛn ɔlso, wi go luk at wan viral video de go we dɛn se President Julius Maada Bio, di king nɔ gri, di nyu king na England nɔ gri shek in an. But anyway, ɔl dis ɛn mɔ, plus yu text always, always is so special. And we appreciate una fɔ dat. Una put una text in, and hopefully wi go opin di layn as well. And also, if na di fɔs tɛm dis fɔ kam na Talking Point platform, wi want fɔ yuz dis opportunity fɔ wɛlkɔm yu. Feel free. Dis na the home of credible news, and also to wi esteemed, valuable, distinguished viewers dɛn we dɔn de wit wi all this while. Wi want fɔ appreciate una double, double, double wan. And we hope we will keep going this one into another level. We'll go this one into another level anyway. Wi de kam shortly and continue with the program. Talking Point Platform. Fɔ nyuz ɛvride na wi kɔntri Salone. For education, entertainment, political affairs, TTP TV. Wi fɔ tinap tranga wan insay Sierra Leone, lɛk a big kɔntri tri we briz nɔ de shek. TTP TV. All right, so fam, we'll all go straight to the point. Dɛn dez ya, impromptu, wi gɛt a mɛsej fɔ go kɔva a program wit Dr. Samura Kamara ɛn fɔ go gɛt wan one-to-one interview wit am. Bikɔs nɔto di fɔs tɛm dis Dr. Samura Kamara de grant wi interview. Probably wi na di fɔs media outlet we i de grant interview afta i lɔs ilɛkshɔn. That was 2018, 2019. If yu chɛk na wi videos de, if yu go dɔŋ, yu go si am de, maybe some of dɛn go de dɔŋ, yu no. Dɛn tɛm dɛn wi nɔ bin go rich to it, wi nɔ bin go rich to it. So nɔto di fɔs tɛm dis fɔ lɛ Dr. Samura Kamara grant wi interview. So lɛ i nɔ bi a surprise fɔ a lot of pipul dɛn bi sɔprayz. Aw? No. It's because of di tin we wi de du ya. Ɔlwez wi de du bɛst fɔ prizɛnt objective, credible facts dɛn we at least wi no se i beneficial. Wi nɔ de jɔs jomp ɛn tɔk ɛni kayn tin ɔ torata lɛk dat, bikɔs wi rɛspɛkt di pipul we de wach wi at dɛn tɛm. It's very, very important. It's so annoying fɔ lɛ sɔmbɔdi kam si yu kam tɔk sɔntin we jɔs na garbage, yu no. Be mindful of wetin wi de kam ɔp wit ya. So lɛ wi go straight to the point in this case with doctors, I mean, the APC. Yɛstade, wi bin de na di ɔl. Pipul we fala dis platfɔm, dɛn no se wi tray wi bɛst fɔ kɔva di program. Yu no, certain tin dɛn de we a gɛt fɔ de kam share wit una step by step. A conduct a lot of interview with some of the stalwarts dɛn, ɛn a gɛt sɔm infɔmeshɔn we a gɛt fɔ de share wit una intermittently as time de goes on, step by step. A nɔ go ebul put ɛvritin wan go. Bɔt wan tin we a si yɛstade, it seems as if something extraordinary de apin na di kɔntri. wit Sierra Leoneans in general, regardless of usay dɛn de. Dr. Samura Kamara yɛstade, if yu bin de na di ɔl, i fiba lɛk we Gɔd dɔn anoint pɔsin. A nɔ de ya fɔ kam prez am, a nɔ de ya fɔ kam kampen fɔ am, a nɔ de ya fɔ kam du ɛnitin extraordinary. A jɔs de tɔk bɔt wetin mi fil ɛn wetin a si pipul dɛn du. Mind you, dis trip na UK na impromptu in the sense, lɛk, pipul dɛn nɔ bin tu 100% shɔ if Dr. Samura Kamara de travul. Why? Bikɔs as una no, Dr. Samura Kamara in paspɔt nɔ de na in an. Dr. Samura Kamara in paspɔt de wit di lɔ, i de wit di justice system. So each time Dr. Samura Kamara wan lɛf di kɔntri, i gɛt fɔ tek pamishɔn frɔm di internal ministry ɛn to di kɔt. Yu no, a nɔ no, bɔt dis disishɔn we dɛn du fɔ siz sɔmbɔdi we dɔn wok fɔ di kɔntri fɔ 40 years, we dɛn nɔ fawn am in any way, nɔto se na kriminal, dɛn nɔ ɛva kɔnvikt am as a criminal. A fil se dis, yu nɔ gɛt ɛnitin we yu go luk at, yu go jɔs se dis na a politically motivated something. Bikɔs lɛ dɛn dɔn fawn sɔmbɔdi, lɛ ɛvidɛns de se dis pɔsin na kriminal, dis pɔsin dɔn it alo mɔni. But according to the records, and anybody can prove me wrong here, dɛn nɔ ɛva fawn Dr. Samura Kamara pan ɛnitin we na kriminal. Ɛn i dɔn wok wit various gɔvmɛnt dɛn. I dɔn wok wit Tejan Kabbah, i dɔn wok wit Maada Bio, i dɔn wok wit Ernest Koroma. So, I mean, dɛn siz am, so i nɔ gɛt in paspɔt. Each time i wan travul, i gɛt fɔ go tek pamishɔn. So dis wan we travul kam UK, in fact, Andrew Fisher nɔ bin wan gi am. Naw, if una de fala program, di prosecutor sɔjɛst se Dr. Samura Kamara is a flight risk. Wetin dat min? If dɛn gi am in paspɔt, i de rɔnawe. I mean, that was just too laughable and ridiculous fɔ lɛ Dr. Samura Kamara rɔnawe if dɛn gi am in paspɔt. Usay i de go? Da man lɔs di ilɛkshɔn 2018, i nɔ go no say, i sidɔm na di kɔntri. Tɛl mi ba, usay da man de go? You know, but it was just like probably, you know, lawyers dɛn sometimes, we na money making, dɛn dɔn pe dɛn. So at least, lɛk, i de du in jɔb. So di jɔj bin finally bin gi am in paspɔt we kam. So, lɛk, di trip fɔ kam UK, i bin shɔt. Di de we dɛn gi am, a tink na di very day i lɛf fɔ go Guinea fɔ kam. So i bin gɛt sɔm a little bit of hustle. But all that, di ɔl, i jam-packed. Mi personally risiv an invitation fɔ go intavyu am personally. Na a private visit. We a go na di ples fɔ go intavyu Dr. Samura Kamara, wi ɔl dɔn gɛt di arrangement se di intavyu de tek ples. As soon as wi sidɔm fɔ lɛ at least wi go layv fɔ, I mean, lɛ pipul dɛn bigin no aw, wi nɔ no usay krawd kɔmɔt. Wi nɔ no. Pipul dɛn jɔs bɔs. Imajin dis nɔto town hall. Na a prayvet, a nɔ go kɔl di pɔsin, Part 2 in ples. A nɔ go jɔs gi di adrɛs na ya. Bifo yu mɛmba, inosɛnt ɔda, so i bin jɔs chaotic. There is no way wi de ebul sidɔm fɔ intavyu am. So i bin apɔlɔjayz, i se, bɔt a de si naw, ɛn ɔda kɔl dɛn de kam insay. Wi postpone am to a tɛm we go bi kɔmfɔtebul fɔ am. Hopefully, wi de op ɛn pre se i go grant wi da exclusive interview de. As una si, wi bin only ebul aks am wan gen kwɛstyɔn, bɔt tɛm nɔ bin de na in favour fɔ ɔs. So dɛn jɔs rɔsh wit am out of the scene, ɛn bikɔs i bin gɛt fɔ go si ɔda pipul dɛn na Peckham, Sierra Leoneans in the Sierra Leonean community, we de de, very strong community. And that was mind-blowing because yu si Salone pipul dɛn, yu no, wi creative. If only wi gɛt di sɔpɔt frɔm gɔvmɛnt, frɔm wi lidas, wi kin ebul ɛp wisɛf. Sierra Leoneans, perhaps I'm wrong, bɔt dis na di fɔs tɛm dis a de si pipul dɛn de pe extreme attention on politics. Salon man, generally, wi nɔ kia, yu no. Bak dɛn sɛf, wi bin gɛt da tɔk de, mek dɛn tray de, na gɔvmɛnt biznɛs, nɔto mi biznɛs. Mek dɛn go tray de. Wi nɔ kia. Wi nɔ kia bɔt pɔlitiks. Salon man bigin, I mean, i jɔs gɛt in basic. I jɔs gɛt in basic necessity, in fud, in hotel, that's all. Bɔt naw wi si di we di kɔntri de go, wɛda yu de na di kɔntri ɔ yu nɔ de na di kɔntri, i de afɛkt yu. So Samura go visit di Sierra Leone community, we na very strong community, ɛn local produce, natin. Bikɔs lɛk sɔm ɔf wi, mi na Ukraine a kɔmɔt. A go se Ukraine na mi third home, honestly speaking. A go se second home, rather, bikɔs A liv na Ukraine, a stɔdi na Ukraine, a mared Ukrainian, so a gɛt dɛn kɔlchɔ. A lɔt ɔf dɛn in mi, a jɔs, lɛk, a nɔ gɛt mɔch, a mis a lɔt ɔf produce dɛn in terms of food, ɔl dɛn stɔf dɛn de. We a kam eventually UK, a si ɛvritin we yu nid na frɔm Salon, i de na, natin nɔ de we de mis in terms of food. So pipul dɛn de tray fɔ ad value na fɔ pakej am, mek i gɛt mɔ prays, mek i gɛt mɔ value. So one of the plans of Dr. Samura Kamara na fɔ put mɔ value into those produce dɛn fɔ mek dɛn mek mɔ mɔni. Bɔt anyway, nɔto di trip actually wi kam fɔ kam analyze. A no se a dɔn drag wisɛf a little bit from the topic itself. So in the town hall meeting, dis video bin dɔn go viral, dis mɛsej frɔm di deputy chairman of APC. Lɔ lisin wetin i se. It has always been like that. APC go gɛt di majority, bɔt di decisive vote de kɔmɔt na di Southeast. Ɛn if Charles Margai in 2007 bin de wit wi, i dɔn disayd egen se 2023 i de wit wi, i empower wi. APC, APC. Ɔrayt, so fambul, frɔm da stetmɛnt de, di ɔl bin go haywire. Pipul dɛn bin luk at am se, yes, indeed, bikɔs di Southeast vote, wi analyze am several, several times se i impɔtant fɔ ɛni gɔvmɛnt, I mean, fɔ ɛni pati fɔ go State House, i nid di Southeast vote, particularly wetin wi dɔn refer naw, wi dɔn kav dis tam se Kono na swing state fɔ wi. Ɛn i vɛri impɔtant in democracy, in ilɛkshɔn, ivin wan vot valyu. So APC bin dɔn se dɛn dɔn gɛt partnership wit Charles Margai. Bɔt Charles Margai, i dɔn dinay dis wan, bɔt wi go kam da say de. Bɔt lɛ wi jɔs go kwikli. Lɛ wi rimaynd pipul usay dis hint kɔmɔt fɔ possible partnership. Take a look, take a listen to this. Ɛfɔt na ya, i nɔ go go in vain. Inshallah. Wi we una dɔn ilɛkt in consultation wit una, wi de critically study the political situation as i de unveil insɛf. Ɛn if need be fɔ mek PNDC wok in alliance with any other political party, wi go kɔnsɔlt una, una go dayrɛkt wi, as lɔng as da pɔsin we wi de wok wit, wi ɔl de tink in the same direction fɔ sev dis kɔntri frɔm di chaotic situation we i de in. Wi de pre Gɔd se dis ilɛkshɔn we de kam, mek Gɔd intervene and prevent chaos. Bikɔs whenever chaos occur, nɔto wi we de ɔp yanda de sɔfa, bikɔs wi gɛt mɔni fɔ rɔnawe go. Na di po pipul dɛn. Ɛn a tink se Sierra Leoneans dɛn dɔn sɔfa inɔf. I dɔn rich tɛm naw fɔ mek dɛn ɛnjɔy di God-given peace we Gɔd bin dɔn ɔlwez prɔmis. So on that note, a de apil to Saint Christopher, mek i gayd wi ɔl we dɔn travul nia ɛn fa fɔ go bak in peace and safety to wi destination dɛn. Ɛn duya, ɛnitɛm dɛn kɔl upon yu, whether or not yu na a member of the national executive or any executive, for the national interest, mek shɔ se yu rispɔnd positively. Bikɔs wan man nɔ go ebul fɔ sev dis kɔntri. Di we we pɔlitiks dɔn shep na Sierra Leone, i luk lɛk se na a question of life or death. Ɛn i nɔ fɔ bi so. So wi gɛt fɔ chenj by the grace of God. Na PNDC nɔmɔ go ebul fɔ chenj da scenario de. And by the grace of God, Gɔd go gi wi di direction, the fortitude, ɛn ɔl wetin wi nid fɔ bring peace, harmony, and stability to to the people of this nation. May God bless you all. Thank you very much. Ɔlrayt, so fambul, that was Charles Margai, we de, lɛk, aw a go put am? I de opin, we dɛn kin se tender bid, i de opin, i de invayt, i de tro inviteshɔn. If yu de fala space discovery, sayɛntist dɛn gɛt wetin dɛn kɔl rogue planet. Naw, rogue planet min a planet we nɔ anchor, i nɔ gɛt ɛni patikyula sɔn, a sta we de rivolv am. Fɔ ɛgzampul, in wi yon sola sistɛm, wi gɛt nayn planɛt, ɛn insay da nayn planɛt ya, wi gɛt di sɔn, we di ɔda nayn planɛt dɛn de rivolv. Yu gɛt Earth, Jupiter, Mercury, Mars, and others. Bɔt di rogue planɛt dɛn de na di sola sistɛm. Sɔri, we a de go probably fɔ sɔm pipul dɛn we nɔ tu de fala, bɔt fɔ lɛ nɔmɔ a kriet an ɛgzampul. Di rogue planet na lɛk a planet we i nɔ gɛt say, i nɔ gɛt sta we de anchor. So i jɔs de flot na di sola sistɛm. I de muv frɔm ples to ples, ɛn i vɛri denjarɔs. I vɛri denjarɔs. In fact, akɔdin to sayɛntist dɛn, in wi yon galaksi alon, wi gɛt mɔ dan 200,000 rogue planet dɛn, we ɛniwan we krash, ɛni wan ɔf dɛn we tɔch wi sola sistɛm, ɛni ɔf di planet we tɔch, probably di ɛntaya wɔl de dɔn. Gbata, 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 da tin. So i vɛri denjarɔs. So wetin a de tray fɔ kɔnɛkt, na so i fil lɛk Charles Margai is like na di rogue politician in the sense i nɔ gɛt fiks abode fɔ se bambay de ya. Dis man, lɛ a tek una to istri. In 2007, as una de si Charles Margai, sɔri fɔ da rayt ɔp de. I fɔ bi Margai anyway. Wi bin de rɔsh. So, Charles Margai in 2007, i patna wit APC. Naw, way i bin patna? Wi ɔl no di istri. Charles Margai, in papa, in fambul, in ɔnkul dɛn, ɔl dɛn, na dɛn rul di kɔntri, yu no, nɔto tin we nyu. So i bin de luk at am se, lɛk we pɔsin de se, i fil entitled. I bin de luk se SLPP fɔ dɔn gi am di flag bearership we dɛn nɔ gi am, dɛn go gi Berewa. Na bikɔs ɔf da wan, mak se mek i bin go fɔm PMDC. Jɔs tan lɛk we Yumkella luk at am se in papa na dɛn ɔl fɔm di SLPP, ɛn dɛn fɔ dɔn gi am di flag bearer. We dɛn nɔ gi am di flag bearer, i go fɔm NGC. Na so Charles Margai bin du. I go fɔm PMDC. PMDC was a very strong force bikɔs di pipul dɛn, i ple di traybal kad. I ple di traybal kad. A min, yu no se dis tin de apin. Politicians dɛn vɛri gud in dat. I ple di traybal kad ɛn i bin muv a lɔt ɔf pipul dɛn. And in fact, i bin gɛt up to, if I'm not mistaken, six or something like four, five, six seats na palimɛnt, which was good. Jɔs lɛk we dis NGC gɛt, we NGC gɛt up to six parliamentarians. So i go jɔyn APC bak dɛn in 27 ɛn i win. I mean, sɔri, APC win, i kam na pawa. We dɛn kam, APC, SLP, sɔri, PMDC mɛmba dɛn, EBK apɔynt dɛn as ministers na in yon kabinɛt. Bɔt i bin refrain from taking, as far as I can mɛmba, i nɔ tek ɛni ministerial position, bɔt i apɔynt ɔda pipul dɛn fɔ mek dɛn go wok on behalf of PMDC. However, i nɔ bin go fa. Di mared split, ɛn dɛn ivin arɛst am at wan tɛm. So this is the guy now. I bin pawaful bak dɛn bikɔs, lɛk, in orating skil bin vɛri pawaful. I de muv pipul dɛn, yu no. Bɔt, yu no, ɛvritin we gɛt biginin, i gɛt an ɛndin. No matter aw sɔmbɔdi pawaful in whatever yu de du, yu diminish in return. I mean, i de ridyus, di pawa de ridyus as tɛm de goz ɔn. Ɔlrayt, fast forward. Lɛ wi fast forward am to 2018. So Charles Margai in 2018, bikɔs ɔf di sort of like kɔnflikt we bin dɔn de bitwin, di difrɛns, di kɔnflikt bitwin in ɛn EBK, ɛn in di fɔs tɛm, na in dɛn babas. In di sɛkɔn tɛm, dɛn nɔ bin de si eye to eye igen. Absolutely. So dɛn da bifin de. So Charles Margai, i patna wit SLPP fɔ mek Maada Bio win. Yu si, we Maada Bio win, Charles Margai, dɛn mek am as di Attorney General. So this was in 2018. But guess what? He was one of the first person, either dɛn faya am ɔ i lɛf, we lɛf, ɔ dɛn faya am. So frɔm de, i kip kwayɛt. In fakt, sɛf, sɔm ɔf wi fil se sɛf di man dɔn day. Wi fil se di man dɔn day. Wi nɔ bin de yɛri bɔt am egen sɛf. Absolutely. Wi nɔ bin de yɛri egen sɛf usay Charles Margai. Pas wi kam yɛri dis video. Frɔm dis video naw, wi no se di man de bak. So yu si we a de tɔk bɔt rogue planet. Rogue planets, na so rogue, dɛn nɔ gɛt fiks we dɛn de fiks, dɛn nɔ gɛt a sta we dɛn de rivolv arawnd. So dɛn jɔs de flay ɔl ɛvriwia, ɛvriwia. Ɛni say dɛn si sta we dɛn ebul, dɛn glu de. So na so, bɔt dis tɛm arawnd naw, if yu lisin di video we jɔs ple, i dɔn opin di bid bak dat i de invayt ɛni ɔf, i se dɛn de stɔdi. So, i de stɔdi di political environment ɛn si usay dɛn de link. So, frɔm wetin wi ɔndastand, APC mit am prayvetli fɔ mek i patna wit dɛm. Bɔt naw wi dɔn gɛt ɔda mɛsej. Charles Margai dɔn dinay dis. I se APC, lɛ wi sheb dis wan. A want una si dis. Lɛ a sheb am wit una. Jɔs lɛ a sheb am wit una, lɛ una si. I dinay dis absolutely, se in ɛn APC nɔ gɛt ɛni alayans. Yɛs, dɛn mit am, akɔdin to am, dɛn mit am, bɔt i nɔ gi dɛm ɛni apruval fɔ se di alayans go tek ples. Lɛ mi jɔs sheb am wit una kwikli. Ɔrayt, so lɛ wi jɔs, a no se dis sistɛm kin sɔmtɛms. A go tek shɔt myuzik brek, wi kam sheb wetin i se. Bɔnjo, wi kɔntri slo. Wi want fɔ no way i nɔ de gro. Yeah. Hey, bo, bo, wi want fɔ no, wi want fɔ no wetin mek wi kɔntri de go slo. Wetin mek i nɔ de gro? Yɛs o, o, a kam fɔ sho. Yɛs, a kam fɔ sho dɛn tin dɛm, tin dɛm we de mek wi nɔ de gro. Se na wi de day pan po. If a de tray fɔ go bifo, abeg o, duya nɔ mek a slo. No, no. If a de tray fɔ rez di tɛmpo. Whilst dɛn de tray fɔ put ɔp dɔŋ de, lɛ wi muv ɔn to di nɛks pej ɛn to di nɛks aytɛm na di program. Hopefully bay di tɛm we dɛn go dɔn, wi go dɔn dis wan ɛn dɛn go dɔn kam ɔp bak. So, Dr. Samura go visit, kam na UK, bɔt wetin i kam du na UK? Naw, lɛ wi sheb wit una wetin i kam du na UK. Lɛ a put am ɔp, lɛ una si. If una de si na di skrin, dɛn gɛt a mitin wit dis uman. Dɛn gɛt a mitin. So wetin dɛn pul pan di mitin, na in yu si so na di skrin, na dis dɛn pul. Bɔt lɛ wi rid am fɔ pipul dɛn perhaps we nɔ si am kliali. Lɛ wi rid am kwikli. Dr. Samura Kamara meets with Commonwealth Secretary General to discuss elections, national unity, and democratic values. Dr. Samura Kamara, the presidential candidate of APC in the upcoming elections, visited the Commonwealth Secretariat in London on the 7th May 2023 to meet with the Secretary General Patricia Scotland, KC, to discuss key issues related to the elections and national unity. During the meeting, Dr. Kamara and the Secretary General discussed the importance of upholding democratic and Commonwealth values in the election process. They also discussed the need for peaceful and inclusive election that promotes national unity and respect for diversity. Dr. Kamara expressed his commitment to working with the Commonwealth to ensure free and fair and transparent elections in Sierra Leone. He emphasized the need for all stakeholders to respect the rule of law, uphold human rights, and promote peaceful and constructive dialogue. The Secretary General commended Dr. Samura Kamara for his commitment to democratic values and his effort to promote national unity. He expressed the Commonwealth readiness to support Sierra Leone in democratic process and to work with all stakeholders to ensure a peaceful and successful election. Dr. Samura Kamara visit the Commonwealth Secretariat highlights his commitment to promoting democratic values, national unity, and respect for diversity. It is also demonstrates his willingness to engage with international partners to ensure peaceful and inclusive election. So, fambul, the visit itself na an invitation fɔ iɛn President Bio. Fɔ iɛn President Bio. Dis, as yu de si, President Bio also meet wit di Secretary General. Bɔt dis tin bin gɛt controversy. Wetin a min? Sɔri, wɛn President Bio want travul, di press secretary nɔ se dɛn de go mit wit di Secretary General. Dɛn jɔs se President Bio risiv an invitation fɔ kam atɛnd di king in coronation. Di king in coronation. So, i nɔ put se dɛn gɛt fɔ kam mit am. Bɔt a nɔ no wetin apin behind the scene bikɔs di original date sɔpoz fɔ bi, I think it was the 4th. That was the original date. Dɛn postpone am. In fact, wi kam na ya, if una de fala wi program na ya, wi kam na di lɛta we di Secretary General sɛn to both pipul, to Dr. Samura Kamara ɛn Maada Bio, bikɔs in fact, pan di lɛta sɛf, dɛn nɔ adrɛs am as president, dɛn adrɛs am as a presidential aspirant, di sem we we dɛn adrɛs to Dr. Samura Kamara as presidential aspirant. So equally, dɛn trit dɛn equal. Bɔt di tin dɛn, di men tin we dɛn go diskɔs abawt di ilɛkshɔn. Wetin mi ɔndastand, na di fɔs tin dis, di Commonwealth de invayt di tu lidas, tu political lidas dɛn na di kɔntri, klos to ilɛkshɔn fɔ go tɔk. Wi nɔ no wetin de behind the scene. Wi nɔ no bikɔs dɛn gɛt mɔ infɔmeshɔn, dɛn gɛt mɔ resources. Wi nɔ no wetin dɛn dɔn si we wi nɔ si, we mek dɛn disayd fɔ kɔl President Bio ɛn Dr. Samura Kamara fɔ go gɛt a closed door meeting wit dɛn. Wi nɔ no. Pipul dɛn de speculate se na fɔ go tɛl President Bio se in tɛm ɔp. Sɔm pipul dɛn de se na warning. Sɔm pipul dɛn de se na jɔs a diplomatic face over. Bɔt wi dɔn rid fɔ una wetin Dr. Samura Kamara go pul. A nɔ gɛt di infɔmeshɔn fɔ Maada Bio wetin dɛn go pul de. In fact, frɔm wetin wi ɔndastand, di tu lidas dɛn nɔ lɛk sidɔm. Dɛn gɛt tu separate meetings dɛn. We by right, wetin wi bin ɔndastand, i fɔ bin dɔn bi lɛk wan go. Dɛn ɔl go, dɛn sidɔm na rawnd tebul, dɛn diskɔs issues dɛn, political violence, free and fair election, bikɔs Dr. Samura na in kɔnsan. If yu de fala in spich dɛn, he is concerned about free, fair, transparent election. Ivin wɛn i go du in nomination na ECSL, i tɔk abawt free and fair election. I de apil. We AU, African Union ɛn ECOWAS dɛn visit Salon, dɛn go assess the preparedness of wi ECSL, wi ilɛkshɔn bɔdi. Wan ɔf di tin we i put to dɛn na fɔ lɛ di, i apil fɔ transparency and free and fair election. So fɔ am na kɔnsan. Ɛn wɛn i kam bak, i put di sem tin to di Commonwealth. Ɛn di Commonwealth is very powerful. So wi nɔ no behind the scene wetin go tek ples. Wɛda na tru se Maada Bio de lɔs ilɛkshɔn, so wetin dɛn go du so, dɛn jɔs go wɔn am ɔ dɛn go tɛl am se, luk, yu gɛt dis pawa, yu dɔn lɔs am. Ɔ probably, wi nɔ no, lɛk a se, wi nɔ go se fɔ shɔ wetin dɛn go diskɔs behind closed door. Ɛn wi ɔlso ɔndastand bak dɛn, sɔm pipul dɛn gɛt sɔm conspiracy theories dɛn we mi nɔ bay to, we dɛn se na wan tɛm dɛn bin gri fɔ lɛ a rule which is absurd. A biliv se if a prɛsidɛnt, aw yu go se dɛn gi di man wan tɛm fɔ lɛ i rul? If dis man bin pafɔm successfully fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, believe me, sɔm ɔf wi fɔ sidɔm ya sɛf de kampen fɔ am. Ivin if na di Lungi Bridge i bin kɔmplit sɛf, at least wisɛf fɔ de blɔf se at least da fɛri we na lɛk a floating coffin, we kin gɛt sɔm aksidɛnt, a min, injin kin jɔs ɔt, we ɔlman in at kin wɔri. Perhaps wi fɔ dɔn fɔgɛt bɔt da wan de. At least da wan de wi de pɔynt sɔntin. Bɔt wi nɔ si ɛnitin tangible fɔ se, apart from the free health and the free quality education, we na di flagship program we a lot of pipul de stil de criticize. So behind the scene, wetin dɛn go diskɔs, wetin wi nɔ diskɔs, wetin wi gɛt naw, wi dɔn share wit una. So se na on free and fair election, wi tɔk bɔt, wi avoid violence and inclusive government and transparency. These are the things we Dr. Samura Kamara put. And of course, there are things we i nɔ go put. Yu gɛt certain information we na classified information we only meant fɔ yu, di lida, fɔ lɛ yu absorb, nɔto fɔ lɛ yu tɛl yu followers dɛn, yu supporters dɛn. Ɛn dɛn wi ɔndastand dat. So that's it. So there is a viral video we de go bɔt Maada Bio, we pipul dɛn de se wɛn i go, dɛn nɔ gri fɔ mek di, yu no, Salon social media na ɔda ples. A wan ple fɔ una dis video. Una bia mi a little bit, yu no, pipul dɛn de fɛn ɔl kayn tin fɔ kawnt, ɔl kayn tin, yu no. Social media na ɔda tin. Salon. But anyway, wit ɔl wetin de apin, i fit lɔ gɛt sɔntin we de entertain wi, ɛn social media, i nɔ dɔn wit gumbro so. I nɔ dɔn wit issues dɛn. Absolutely, i nɔ dɔn wit dɛn. So lɛ wi si, lɛ wi tray fɔ kam ɔp wit da video de. Oh my God. All right, I think wi go du am di brutal way. Lɛ wi du am di brutal way. Lɛ wi du am di brutal way. Lɛ wi share am di brutal way because, you know, sometimes lɛ wi du am di brutal way. Dis video, sɔm ɔf una dɔn si am, sɔm ɔf una nɔ si am yet. So in case yu nɔ si am yet, dis na di video we de mek rawnd na di social media we dɛn se, una de si, ɛn? A nɔ no if una de si, a dɔn share. Very well. So if yu dɔn si am yet, yu no, lɛ a jɔs bigin am bak. Naw, dis. All right, in case yu nɔ no da ol man, in case yu nɔ no, da wan de na di nyu king na UK, na di nyu king na de we dɛn jɔs dɔn crown, we Maada Bio na wan i attend. Bɔt dis clip we de go rawnd na di social media naw, de se dɛn nɔ shek in an. Bɔt lɛk a se, di social media na say we sɔm man de go, I mean, na say we wi kin go pul relief, bikɔs perhaps dɛn jɔs kɔt da say usay di king dɔn shek in an, i jomp to Ghana dɛn prɛsidɛnt ɛn muf fɔwɔd. Bɔt dis na in de skata social media rayt naw. If yu chɛk na dɛn grup dɛn, de ɔl ova, dɛn se di king nɔ shek in an, which means dɛn nɔ invayt Maada Bio. He was not invited. Bɔt wi si na social media ɔlso, dɛn bin put, I think frɔm Sylvia Blyden, dɛn put a sort of invitation. So wi nɔ ebul no, bɔt a nɔ si di ful clip. Jɔs lɛk di 40 billion we bin de mek rounds na di social media. Prɛsidɛnt Bio se i dɔn gi Mariam pa dɛn $40 billion. Bɔt actually, i de tray fɔ se 40 billion leones. Bɔt i mistek, ivin we i kɔrɛkt insɛf, pipul dɛn nɔ kia egen. Dɛn jɔs tek da pat usay i tɔk se 40 billion. That's it, yu no. Bɔt yu ɔndastand, wi de in an electionary period, ɛn pipul dɛn de luk at the slightest point fɔ tek ova ɛn mek an issue anyway. Lɛ wi tek sɔm ɔf una tɛks dɛn. Lɛ wi tek sɔm ɔf una tɛks dɛn we dɔn kam insay. Lɛ wi tek dis wan we de kɔmɔt frɔm Mo. Bɔt tru, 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 da man nɔ de sabi Maada Bio. Oke. Dis guy, lɛk, i de tray fɔ add to the fun anyway. Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Abdullahi Kamara. Duya, tray fɔ mek pis bitwin dɛm. Wi kɔntri de sɔfa Salon. Yes, I agree with that. It's very important. You know, the international community, dɛn de wach, dɛn gɛt pipul dɛn we de translet ivin tin dɛn, ɛvritin we de apin na di kɔntri. Ɛvritin we de apin, dɛn de no. Ɛvritin we de apin, dɛn de no. So perhaps, like I say, mebi dɛn dɔn si sɔntin we wi nɔ si yet, we mek dɛn disayd fɔ kɔl dɛn tu man ya se, lɛ wi tray fɔ tɔk sɔm sɛns into dɛn pipul ya, mek dɛn no what's up, you know. Dis wan de kɔmɔt frɔm Henry Amono. Blessed day to you all watching from the Gambia. Yeah, welcome, Henry. Dis wan de kɔmɔt frɔm Gloria Thomas. Good afternoon, all. May God bless our country. Amen. May God bless your country. Yeah. Dis wan de kɔmɔt frɔm Mimi Bangura. Hello, everyone. Interesting program. Thank you, Mimi, and welcome. Ɛn dis wan de extend greeting to we all. Aisata Di Toure, regular viewer, yeah. Welcome. Good afternoon. Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Malik Malcolm Koroma. Okay, Mr. Augustine Foda. Oke, I think i de reply to somebody else. Oke, lɛ wi jɔs lɛf dat in a private conversation. I thought. All right, so dis wan, always put God first before your family. Maybe they didn't trust him. That's why he need a permit for travel. All right, I think i de refer to Dr. Samura Kamara, way dɛn fɔ siz in paspɔt. Anyway. Wonderful Laman Justice, good day, my people. Greetings to you. Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Aisha Kester. Hello, mi fambul dɛm. We greet you as well. Ɛn dis wan probably na di fɔs tɛks we kam. Charles Augustine Fode. Charles Maga is no longer popular, therefore his alliance with APC has no political gain. I advise you to stop Adebayo profane or indecent language against people. Majority have frowned at APC. Wɛl, da wan de, wi nɔ gɛt kɔntrol ova dat. Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm John Alowe. Maada represent Sierra Leone. He has to go to represent our country, even though he's not our guy. He has to be there. Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Mary J. Good morning, all from California. All right, welcome, Mary or Mary, Mary, precisely, Mary. All right. So, fambul, these are the items, bɔt di wan tin we wi stil prɔmis una fɔ, ɛn di wan wi de strɔgul fɔ sheb, di rispɔns ɔf Charles Margai, bikɔs wi want lɛ unasɛf rid am fɔ unasɛf, we dinay, ivin do na in dɔn opin di inviteshɔn, se dɛn go luk at us pɔlitikal pati dɛn go patna wit. Bɔt i dɔn dinay se APC actually mit am, bɔt dɛn nɔ finalize ɛnitin yet. Bɔt lɛ wi jɔs si aw bɛst wi go du dis. Lɛ wi at least du the needful fɔ lɛ unasɛf si am. Lɛ wi tray bɛst. Wi de kam shortly. so. O, a kam fɔ sho. Yɛs, a kam fɔ sho dɛn tin dɛn, tin dɛn we de mek wi nɔ de gro. Se na wi de day pan po. If a de tray fɔ go bifo, a beg o, duya nɔ mek a slo. No, no. If a de tray fɔ rez di tɛmpo, duya nɔ mek am lo. Yɛs o. If a de tray fɔ go bifo, a beg o, duya nɔ mek a slo. No, no. If a de tray fɔ rez di tɛmpo, duya nɔ mek am lo. Yɛs o. Wi fɔ de du dɛn tin dɛn, tin dɛn we go mek wi gladi, tin dɛn we go mek wi api, tin dɛn we go mek wi kɔntri ladi dadi. So wi go liv in yuniti. Yɛs o. Wi fɔ de du dɛn tin dɛn, tin dɛn we go mek wi gladi, tin dɛn we go mek wi api, tin dɛn we go mek wi kɔntri ladi dadi. Wi kin ɔlwez go ɛkstra mayl fɔ mek shɔ se ɛni infɔmeshɔn we yu gɛt ya, lɛ yu fil kɔnfidɛns ɛn tɔk am ɛni say. Na dat mek wi de tek wi tɛm ɛn mek shɔ se unasɛf si usay wi gɛt di sɔs in most cases. So wi dɔn faynali fɛn di lɔsh ya, lɛ unasɛf si. Lɛ sɔm man se, "A, nɔ, dis tin bin dɔn, di dɛpyuti chiaman dɔn tɔk am. So wetin dis man de tɔk?" Nɔto mi tɔk am. A wan lɛ yu si usay wi pul dis infɔmeshɔn. So if yu de si, PMDC Charles Margai refutes alliance claims by APC. I dɔn dinay se dɛn nɔ gɛt no alayans. Dɛn nɔ gɛt no alayans. I dɔn dinay. I dɔn dinay se dɛn nɔ gɛt no alayans. Naw, lɛ wi go dɔŋ a lili bit. Dis na frɔm Sierra Loaded wi gɛt dis. Ɛn most, I will say, dɛn credible. A nɔ no fɔ dis, bɔt most of the information we Sierra Loaded de yuz, de upload, i credible in most cases. A nɔ go se 100%, but in most. So wi op dis wan bak credible. So wi gɛt am frɔm Sierra Loaded. Naw, i go lɛk dis. The former Sierra Leone Attorney General and PMDC leader Francis Charles Margai has in a release denied claims of the APC that his party has consented to an alliance with them. This comes shortly after a wide circulation of a video of the party's former Secretary General announcing that the former PMDC leader has joined forces with the APC for the forthcoming June 24 elections. He described the act as misleading and an effort to decimate his political character. End of the statement. So, fambul, wi nɔ no if Yansaneh go go pɔblikli go tɔk tin we nɔ rayt. A nɔ no. Bikɔs na pɔlitishan, bɔt wi no se yɛs, letli, pɔlitishan dɛn dɔn mek wi biliv se fɔ lɛ yu bi a pɔlitishan, yu nɔ nid fɔ gɛt integriti, yu nid fɔ lay, yu nid fɔ bi dishɔnɛst. I mean, this of recently, we've seen it, you know. So wi nɔ no. So, ɛn di distrɔst dɔn kam bitwin di pipul dɛn huge. There is a huge distrust between the citizens and the politicians. Wi dɔn trɔst dɛn ɛnimɔ, yu no. So di stetmɛnt se, oke, luk, tek am as a pinch of salt. So dis wan, Charles Margai dɔn dinay dɛn nɔ gɛt no alayans. Ɛn una si di vidio we wi ple, lɛ wi jɔs skawt fɔ una di vidio wan mɔ tɛm, lɛ una yɛri wetin di pɔsin se. Una lisin dis. It has always been like that. APC go gɛt di majɔriti, bɔt di disaysiv vot de kɔmɔt na di South-East. Ɛn if Charles Margai in 2007 bin de wit wi, i dɔn disayd egen se 2023 i de wit wi, i de pan wit wi. APC, APC. So dis vidio go vayral. Dis vidio go rayt vayral. ɛn we prompt PMDC lida Charles Margai fɔ rilis a stetmɛnt ɛn kɔmplitli shata dis wan. Se dɛn nɔ gɛt no alayans. Bɔt ɛniwe, wi nɔ no. Wi nɔ no. Wi nɔ no wetin na di wɔks biɛn. Wi go du a fala-ɔp. Ɔrayt, so fambul, na ya wi go tap di program. Lɛ wi tek mebi jɔs tu mɔ tɛks ɛn se gudbay to una. In kes, ɔrayt, a tink pahaps wi go opin di layn, lɛ sɔm pipul dɛn kɔl. Di wan dɛn we, wetin yu mek ɔp ɔf dis? Wetin na yu tek if dis alayans fɔj? Dis wan, lɛ wi jɔs put di nɔmba fɔ kɔl. Ɔrayt, dat na yu tɔn naw. Na di nɔmba naw de fɔ kɔl. Kɔl wi, wi go put yu dayrɛkt na ya. Lɛ yu gɛt yu se if dis alayans kam intu pas, dɔs dis min se wi go gɛt onli wan tɛm vot, nɔ go gɛt rɔnɔf, ɔ sɔntɛm dis na a dɔn dil, ɔ di signifikans ɔf PMDC, maybe is it still relevant? The person like Charles Margai, is he still relevant in a political environment? So, oke, di fɔs kɔla, hopefully. Yɛs, so wi dɔn gɛt di fɔs kɔla. Yɛs, so yu go tɛl wi usay yu de kɔl. Yeah. Ɔrayt, yu gɛt di platfɔm. Thank you so much. Thank you too. I see you, was it yesterday, day before yesterday, I see you in London, I dey watch live, I say, look am. Yeah. Yeah. So wetin na yu tek? Anyway, the alliance, the whole take concerning the alliance, the alliance right now, e dey in two sides. If yu de fil pen fɔ di sɔfrins ɔf di pipul na Sierra Leone, a tink se na fɔ fɔm alayans wit di pati we go ebul fɔ pul SLPP. Bɔt if yu nɔ de fil pen fɔ di sɔfrins ɔf di pipul na Sierra Leone, why lɛ i kɔntinyu? Yu gladi fɔ ɔl di bad tin dɛn we dɔn apin insay di 5 ia. Yu go go usay, wit di SLPP? So wit Charles Margai wit in yon pati, ya, i nɛsisɛri fɔ lɛ i fɔm alayans wit a pati. Bɔt a biliv se i nɔ go go SLPP bikɔs ɔf di kayn ɔf we we Maada Bio trit am, bikɔs di we aw i gi am da pozishɔn we i gi am ɛn jɔs sak am lɛk dat, na fɔ sɔm kayn ɔf lɛk a fiti, fiti am da we. So i kip kwayɛt. Lɛk aw we de tɔk, a se sɔm pipul de tink se di man dɔn day bikɔs i nɔ de tɔk bikɔs i nɔ want molɛsteshɔn. Na man we gɛt prayd. Na man we gɛt prayd. Yu ɔndastand? So na in mek i jɔs kip kwayɛt. I nɔ want fiti, i fɔ dat fiti. I kip kwayɛt as a senior citizen of the country. So naw if ilɛkshɔn tɛm dɔn kam, yu no, a biliv se APC rili fɔ rili aproch am ɛn tray fɔ kɔnvins am fɔ lɛ i kam, bikɔs if dɛn win am ova, a biliv se i go mek a plɔs fɔ di APC. Yu ɔndastand? Bɔt yu fil se i stil rɛlivant? Yu fil se di man stil rɛlivant? Mr. Kebo, a de tɛl yu sɔntin. Ɔrayt, a tink wi dɔn lɔs da kɔla de. Yɛ, so fambul, di layn stil opin. Wi go spia 10 mɔ minit. Yu gɛt chans fɔ kɔl. Na yu tɔn naw. Wetin yu mek ɔp ɔf Charles Margai in sɔpos patnaship, if i kam to rialiti? Yu fil se i gɛt stil di pɔlitikal kapital fɔ ɛp APC win ilɛkshɔn, ɔ APC fɔ jɔs ignɔ am ɛn muv ɔn? Wetin yu mek ɔp ɔf dis? Di layn opin. Na yu tɔn fɔ tɔk. Na yu tɔn fɔ tɔk. Wi gɛt 10 mɔ, yɛ. 10 more minutes. Just 10 more minutes. Just 10 more minutes. Di program de dɔn. Na yu tɔn naw. Kɔl wi naw. Bikɔs una bin de se una want lɛ wi de put am, lɛ wi de opin di layn. Wi dɔn opin di layn naw. Na una tɔn naw. Una aks wi mɛni, mɛni tɛm se yu nid fɔ de opin di layn, lɛ wi de kɔl. Di layn dɔn opin naw. Di layn dɔn opin naw. Na yu tɔn fɔ kɔl. If una gɛt wi ol nɔmba, yu kin stil kɔl na di ol nɔmba. Ɔrayt, so fambul, lɛ wi jɔs tek, oke, wi dɔn gɛt a kɔla. Wi dɔn gɛt a kɔla. Yɛs, kɔla. Ɛlo? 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 Yɛ. If yu nɔ wan kɔl yu nem, that's fine. Yu go jɔs tɛl wi usay yu de kɔl frɔm. Oke. Ɔrayt. To be honest, di we we yu de look at things, di SLPP pipul dɛnsɛf dɔn taya with this particular government. Dɛnsɛf dɔn rɛdi fɔ vot dis new government out. Na sɔm kɔntakt dɛn de se dis na JMB, dis nɔto SLPP. Dɛn gɛt aw dɛn de start. I gud if dɛn ɛni alliance we go ɛp fɔ hasten am, mek dɛn kɔmɔt kwik. Bɔt I am di we it is, pipul dɛn dɔn taya. Oke. Taya. Kɔntri nɔ gud. Di kɔntri bad. Hardship. Dɛn siz pipul freedom of speech. Yu nɔ fɔ tɔk. Wi onli yɛri se yu, di onli pipul dɛn we na Salon pipul, na una na SLPP. So many wrong things dɛn dɔn go ɔn we pipul dɛn dɔn rɛdi fɔ kɔrɛkt. So mi na dat na mi tek. All right, thank you very All right, thank you very much for your contribution. Thank you. You're welcome. Yɛ, so fambul, yɛ, wi go spia anɔda 7 minit. Na yu tɔn fɔ tɔk. Wetin yu tink bɔt dis potential alliance? Yu fil se dis go gɛt ɛni changes? I go mek ɛni difrɛns? Wetin na yu tek? Yɛ, so lɛ wi tek dis wan we de kɔmɔt frɔm Zainab Koroma. Everyone is relevant. Even one vote can make difference, and we need win. All right. Yeah, I agree with you. Everybody is relevant. Sarah Tijan Kamara, God bless APC. They will win the, I tink i de tray fɔ rayt, bɔt nɔto klia anyway. Dis wan de kɔmɔt frɔm Mabinti Sise. Trust me, di SLPP pipul dɛnsɛf dɔn rɛdi fɔ vot dɛn pati awt. Thanks for the wonderful works. Yeah, thank you very much. Well, that will be interesting if di SLPP dɛnsɛf de plan fɔ vot dɛnsɛf awt. Wi wan si aw i de apin. Wi wan si. Ɛn uswan egen? Dis wan de kɔmɔt frɔm Awa Kumba. Good afternoon, my wonderful family. May God Almighty continue to fight for Sierra Leone people. Yɛs, wi de kɔntinyu, wi de jɔyn fɔ pre fɔ lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi ɔl, fɛt fɔ wi, di ɔdinari pipul dɛn. Yɛ, so fambul, I lɛf 5 mɔ minit, wi de klos di layn. Wetin na yu tek? Wetin na yu tek on dis alliance, potential alliance? Ɔrayt, anɔda kɔl insay. Yɛs. Yu gɛt di mayk, yɛ, yu gɛt di platfɔm. Jɔs tɛl wi usay yu de kɔl frɔm if yu nɔ wan mɛnshɔn yu nem. Oke, Ɔrayt, so yu gɛt di platfɔm. Okay, first of all, I really tell you thank you because, like, I follow the program for many, many times. Ɔrayt, tɛnk yu. Yeah, I appreciate you taking it. It was this program. I'm happy for that because right now, na election period, ɛnitin we PMDC wan du, fɔ mi, fɔ mi na APC supporter, I nɔ go lie to nobody. I like that because right now, wi na election day, ɛnibɔdi wan kam ya, wi de ya. Ɛn sɔm wi dɔn gɛt to do am. So as for me, I si se if dat apin, i go fayn fɔ mi. Fɔ ɔlman fɔ di kɔntri we dɔn lɛf Salon rayt naw, bikɔs di way Salon de so rayt naw, i nɔ izi. Okay. All right. Thank you very much. Yu de in favor of that. Dat na yu opinion, respected. Okay. Bɔt yu fil se di man stil gɛt di wet, i stil gɛt di kapital, di political capital fɔ ɛp APC win? Oke, wɛl, bikɔs wetin mek a de tɔk so, yu no se da man de na ol pɔlitishan. Pipul dɛn de bak stil lɛk am we de sɔpɔt am. Oke. Yu no se, so ɛni kayn sɔpɔta we i gɛt, a no se i stil gɛt am, bɔt ivin do sɔm dɛn dɔn divayd, a no se sɔm dɛn de APC, sɔm dɛn go de SLPP rayt naw, bɔt skata. Sɔm dɛn de SLPP, sɔm dɛn de APC, na so PMDC de bak. Oke. Yu no se, so if dat apin, mi as APC sɔpɔta, a gladi, no prɔblɛm. All right, thank you. Yeah, thank you very much. Thank you. Thank you. Okay, sir, thank you. I really, really appreciate you. May God bless you, brother. All right, let God bless we all. Ɔrayt, so fambul, wi dɔn klos di layn naw. Wi go kam bak. Wi go kɔntinyu fɔ opin di layn naw. Wi go fɔ de opin di layn. Ɛnitɛm naw we wi gɛt a program, at least wi go spia 10 minit, dɛn unasɛf kɔl ɛn ad una yon vɔys pan di program. Until then, mi nem na Mohammed, just in case yu nɔ no am. If na di fɔs tɛm dis, plis kɔnsida fɔ sɔbskrayb ɛn to wi esteemed and valuable, distinguished family na ya. Wi apreshiet una. Wi lɔv una. Wi lɔv una. Wi lɔv una. Ɔrayt. Una bye for now. Woyo, wi kɔntri slo. Wi want fɔ no way i nɔ de gro. Yeah. Ebo, bo, wi want fɔ no, wi want fɔ no wetin mek wi kɔntri de go slo. Wetin mek i nɔ de gro? Yɛs o, a kam fɔ sho. Yɛs, a kam fɔ sho dɛn tin dɛn, tin dɛn we de mek wi nɔ de gro. Se na wi de day pan po. If a de tray fɔ go bifo,